Ministériu Edukasaun sei fó xamada ba manorin na'in 187, ne'ebé rekrutadu husi bolsa kandidatu, hodi preenxe termu aseitasaun, molok ba tuir formasaun semana ida iha Rai Robo. Diretór Nasionál Rekursu Umanu iha Ministériu Edukasaun, João Amaral hateten, Ministériu sei fó xamada ba manorin bolsa kandidatu tinan 2024 nian, hamutuk 187, atu preenxe termu de aseitasaun iha semana ne'e. No depois manorin sira-ne'e tuir formasaun semana ida iha Rai Robo, Ministériu sei fó pose, hafoin de koloka sira ba iha nivel ensinu báziku ne'ebé sira aseita ona. Agora por volta ita sei iha 1095 mak iha bolsa, maibé orsida ami sei fó sai mós ba 187, ne'ebé mak durante ne'e ita-boot sira mai entrevista la ha'u. Orsida ami sei fó sai para sira sei mai, ami sei fó sai xamada para sira mai preenxe termu de aseitasaun. Komesa iha segunda. Sira seluk ne'e, ita sei haree mós ba profesór ne'ebé mak tuir dekretu-lei foun ne'ebé mak promulga husi prezidente ba reforma obrigatória iha tinan 6. Sira-nia formasaun depois de ida-ne'e, ami servisu hamutuk ho INFORDEPE, depois ita, sira sei ba tuir formasaun iha Rai Robo durante semana ida-ne'e. No tuir dadus ne'ebé iha, Ministériu halo ona kolokasaun ba manorin kuaze 2000 resin, husi bolsa kandidatu tinan 2024 nian, ba eskola pré-eskolár no ensinu báziku iha territóriu nasionál. Reportajen Epifania de Carvalho, Imaculada Tefa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.